سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس عدد ما وسعه علم الله. بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، بسم الله ما شاء الله، وما لم يشأ لم يكن، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم، لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم ارحمنا بالقرآن واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، علمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار، واجعله لنا حجة يا رب العالمين. اللهم افتح لنا فتوح العارفين، وارزقنا فهم النبيين، واجعلنا من عبادك الصالحين والمتقين يا رب العالمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال مصنف رحمه الله تعالى: نفعنا الله بعلومه وبكتابه في الدارين. اللهم آمين يا رب العالمين. وبعد. قال: hukuman bagi orang yang meninggalkan salat. Ketika mengkhabarkan kepada para penghuni neraka Jahim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ma salakakum fi saqar? Qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Yakni setelah melihat orang-orang yang bersalah itu, mereka berkata, apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka saqar? Orang-orang yang bersalah itu menjawab, kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang, dan kami tidak pernah memberi makan orang-orang miskin, dan kami dahulu selalu mengambil bahagian, memperkatakan perkara yang salah bersama orang-orang yang memperkatakannya. Surah Al-Mudaththir ayat 42 hingga ayat 45. Ahmad meriwayatkan, yakni batas antara seseorang dengan kekufuran adalah meninggalkan salat. Ubadah ibnu Samit radhiyallahu taala anhu berkata, kekasihku, yakni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, berwasiat kepadaku akan 7 perkara. Di antaranya, pertama, baginda bersabda, janganlah kamu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun kamu dipenggal, dibakar atau disalib. Kedua, baginda bersabda, janganlah kamu tinggalkan salat dengan sengaja. Barang siapa meninggalkannya dengan sengaja, berarti dia telah keluar daripada agama ini. Ketiga, baginda bersabda, janganlah kamu mengerjakan kemaksiatan, kerana hal itu merupakan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Keempat, baginda bersabda, janganlah kamu meminum arak, kerana ia merupakan punca segala perbuatan dosa. At-Tabrani berkata, tidak ada keimanan bagi orang yang tidak amanah.
Tidak ada salat bagi orang yang tidak bersuci. Tidak ada agama bagi orang-orang yang tidak salat. Sesungguhnya kedudukan salat dalam agama seperti kedudukan kepala terhadap tubuh. Ibnu Majah dan Al-Baihaqi meriwayatkan hadis dari Abu Darda radhiyallahu taala anhu, katanya, kekasihku yakni Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku, janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun kamu dipenggal dan dibakar. Janganlah engkau meninggalkan salat wajib dengan sengaja. Barang siapa yang meninggalkannya, ia telah melepaskan diri daripada jaminan. Ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Janganlah meminum arak, kerana ia kunci segala kejahatan. Dalam Al-Mutabbi'at terdapat hadis yang diriwayatkan At-Tabrani yang merekodkan bahawa seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, "Ya Rasulullah, beritahulah kepada saya satu amalan yang jika diamalkan saya dapat masuk syurga." Lalu baginda bersabda, "Janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun engkau diseksa dan dibakar. Taatilah kedua orang tuamu, walaupun mereka mengambil hartamu dan segala sesuatu milikmu. Janganlah engkau meninggalkan salat dengan sengaja, kerana barang siapa yang meninggalkannya dengan sengaja, berarti ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala." Kemudian kata musannif dalam sebuah riwayat, okey, kita sambung kitab Mukasyafatul Qulub yang kita muzakarahkan pada tajuk baru, iaitu tajuk hukuman bagi orang yang meninggalkan salat. Ini termasuk di bawah topik, subtopik ilmu bagi menjadikan kita hamba yang bersyukur. Nah, adapun ilmu tentang salat itu langsung terkait dengan diri kita. Jadi pada kesimpulan yang kita sebutkan, seluruh perbincangan tentang ilmu terkait dengan diri kita berdasarkan kepada kitab kita ini, ya. Nah, sampai kita masuk kepada tajuk baru kita, hukuman bagi orang yang meninggalkan solat. Nah, kita termasuk orang, diri termasuk orang di situ. Jadi kata musannif rahimahullah ta'ala, memulakan kitab, memulakan bab, ya, hukuman bagi orang yang meninggalkan solat. Katanya ketika mengkhabarkan kepada para penghuni neraka jahim, Allah Subhanahu wa taala berfirman, ketika mengkhabarkan, Allah memberitahu. Mengkhabarkan dengan makna Allah memberitahu, Allah menceritakan. Ini cerita dari Allah, ini pemberitahuan dari Allah, gitu. Ya. Lalu Allah Subhanahu wa taala memberitahu kepada hamba-hambanya terkait dengan cerita orang-orang yang berada di dalam neraka jahim. Nah, ada satu neraka, ada satu tempat azab yang namanya jahim. Nah, melalui firman-Nya Allah SWT berfirman, "Ma salakakum fi saqar?"
qalu lam naku minal musallin wa lam naku nut'imul miskin wa kunna nakhudu ma'al khaidin. Maksudnya, setelah melihat orang-orang yang bersalah itu, mereka berkata, setelah melihat orang-orang yang bersalah, yakni mukmin penghuni syurga. Babit ya, nanti siapa yang bertanya siapa? Nah, begitu. Setelah melihat orang-orang yang bersalah itu, siapa yang melihat orang-orang yang bersalah itu? Mukmin ahli syurga. Mereka berkata, mereka ay mukmin ahli syurga ya, berkata kepada siapa? Kepada orang yang berada di dalam neraka saqar. Apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka saqar? Ya, mukmin yang ahli syurga itu bertanya kepada orang yang diazab oleh Allah di dalam neraka yang namanya saqar. Nah, mukmin itu bertanya, apakah yang menyebabkan kamu masuk ke dalam neraka saqar? Orang-orang yang bersalah itu menjawab, orang-orang yang bersalah sebutnya di sini ya. Nah, orang-orang yang bersalah itu adalah orang-orang yang diazab. Nah, ini kebetulan terkait dengan neraka saqar. Orang yang diazab di dalam neraka saqar itu menjawab, kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang. Nah, perkataan kami tidak termasuk dalam kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang, itulah jawaban kepada pertanyaan orang-orang mukmin ahli syurga itu tadi. Kan? Nah, jadi kenapa kamu orang berada di dalam neraka saqar? Nah, orang-orang yang berada di dalam neraka saqar itu menjawab bahwa mereka tidak termasuk kumpulan orang-orang yang mengerjakan sembahyang. Nah, ini berarti orang yang tidak mengerjakan sembahyang, orang yang tidak salat, nanti diazab di dalam neraka saqar. Kemudian katanya, selain daripada tidak salat, apalagi? Dan kami tidak pernah memberi makan orang miskin. Nah, itu yang kedua. Ya, dan kami tidak pernah memberi makan orang miskin. Nah, itu salah satu sebab kenapa mereka diazab di dalam neraka saqar. Nah, mereka tidak beri makan orang miskin pun diazab di dalam neraka saqar. Iya. Karena memberi makan orang miskin itu termasuk infak. Sedangkan infak itu adalah bagian daripada tuntutan Allah Subhanahu wa taala. Para ulama lebih mengatakan infak itu tuntutan atas nama ubudiyah. Ya kan? Sedangkan zakat itu tuntutan atas nama syariat. Nah, itu bezanya. Ya. Jadi memberi makan orang miskin itu tuntutan atas nama ubudiyah, atas nama pengabdian. Sedang memberi zakat itu tuntutan atas nama syariat. Ada bezanya itu. Okey? Nah, apa dalilnya? Apa dalilnya tuntutan atas nama ubudiyah? Nah, kita baca dalam surah Baqarah itu saja. Alladzina yu'minuna bil ghaib wa yuqimuna as-salah wa mimma razaqnahum yunfiqun. Itu dalilnya. Adapun zakat, nah itu kewajiban syar'i. Ya, itu tuntutan syar'i. Okey. Dan kami dahulu selain daripada pertama tidak mengerjakan salat, kemudian tidak memberi makanan kepada orang miskin, berarti bakhil begitu. Dan yang ketiganya, dan kami dahulu selalu mengambil bahagian. Mengambil bahagian ai terlibat. Ya. Kami dahulu ai ketika di dunia. Nah, dahulu itu ai ketika di dunia. Nah, ketika hidup di dunia selalu mengambil bahagian ai terlibat. Memperkatakan perkara yang salah, terlibat bercakap melakukan perkara yang salah. Memperkatakan ai melakukan. Nah, dia bukan saja berkata ya, tapi dia melakukan. Dan kami dahulu selalu mengambil bahagian memperkatakan, kami dahulu ai di dunia
selalu mengambil bahagian, ai terlibat. Memperkatakan, ai melakukan perkara yang salah. Nah, ketika hidup di dunia, asyik buat kesalahan saja. Buat perkara yang salah saja. Salah menurut syarak ya. Salah menurut syariat, salah menurut syarak. Nah, artinya apa? Bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, lagi ada artinya apa? Bermaksiat kepada Allah Subhanahu wa taala dan Rasul. Nah, itu. Bersama-sama orang-orang yang memperkatakannya. Bersama-sama dengan orang-orang yang memperkatakannya, ai melakukannya. Dan dalam arti kata yang lain, sama naik saja dengan orang yang melakukan maksiat. Allah. Jadi berdasarkan kepada ayat ini, surah Mudassir ayat 42, ayat 45, nah ada 3 golongan yang nanti berada di dalam neraka Saqar. 3 golongan. Golongan yang pertama adalah golongan yang tidak solat. Golongan kedua adalah golongan yang bakhil, yang tidak memberi makan orang-orang miskin dan susah. Ya. Golongan yang ketiga adalah golongan yang melakukan kesalahan, melakukan maksiat, melakukan hal-hal yang bercanggah dengan Allah Subhanahu wa taala ketika hidup di dunia. Nah, berarti 3 golongan. Mudah-mudahan Allah memelihara kita ya. Amin ya rabbal alamin. Nah, itu sebahagian daripada introduksi ya. Pengenalan musannif Hujjatul Islam mursyid kita Imam Ghazali rahimahullah ta'ala tentang hukuman bagi orang-orang yang meninggalkan salat. Nah, disebutkan yang di akhirat dulu. Mudah-mudahan menjadi motivasi kepada kita. Ya kan? Nah, kemudian musannif mendatangkan hadis. Katanya Ahmad meriwayatkan, Ahmad ay Ahmad bin Hanbal. Ahmad ay Ahmad ibnu Hanbal. Nah, itulah Imam Hanbali. Meriwayatkan ay meriwayatkan hadis. Nanti kamu orang tu meriwayatkan apa? Cerita kan? Meriwayatkan hadis. Sementara disabitkan dengan Ahmad ibnu Hanbal. Beliau adalah seorang muhaddis. Beliau seorang ahli hadis selain daripada fuqaha. Nah, beliau meriwayatkan akan hadis Nabi SAW. Nah, apa hadisnya? Yakni batas antara seseorang dengan kekufuran adalah meninggalkan salat. Batas antara seseorang, batas antara iman sebenarnya. Kalau dalam hadisnya yang Walid ingat menyebut iman. Batas antara iman dengan kufur adalah meninggalkan salat. Dalam arti kata yang lainnya, perbincangan fiqhnya, meninggalkan salat itu tidak menjadikan kufur, tetapi sudah berada di batas kekufuran sudah. Nah, jadi maksud mudahnya adalah batas, ya disebut batas. Nah, kalau kita katakan batas, ini ya, nah ini batas kita kan, ini A, ini B, ya kan? Ini batasnya. Ini iman, ini kufur. Ini batasnya. Oke? Tengah-tengah ini batasnya. Nah, ketika kau mengerjakan salat, kau berada di dalam iman sudah. Itu maksudnya. Ya kan? Nah, ketika tidak mengerjakan salat, nah kau berada di batas kufur sudah. Jadi keadaannya begini. Nah, ini mengerjakan salat. Ini mengerjakan salat, nah kau iman. Ketika kau tidak mengerjakan salat, kau meninggalkan salat, nah kau berada di batas kufur sudah. Nah, itu maksudnya. Nah, hadisnya bunyi begitu. Jadi seolah-olah salat itu menjadi batasan antara iman dan kufur. Nah, kenapa begitu? Nah, jadi padahal ada fatwa-fatwa para fuqaha mengatakan tidak melaksanakan salat tidak menjadi kafir. Ya, betul. Betul kan? Tetapi menghalalkan perbuatan meninggalkan salat, nah itu yang mengkafirkan. Paham tak?
Jadi, apa yang mengkafirkan? Yang mengkafirkan itu adalah menghalalkan. Menghalalkan perbuatan meninggalkan solat. Menghalalkan perbuatan meninggalkan solat. Nah, itu yang menyebabkan jadi kafir. Ya, paham kah? Nah, masih beriman sekiranya dia tetap merasakan berdosa kerana meninggalkan solat. Nah, itu terkait dengan iman kita sebutkan tadi. Betul? Ya, nah ini. Jadi kita tulis ya. Masih merasakan berdosa ya ketika meninggalkan solat. Nah, ini masih lagi dikategorikan sebagai beriman, ya kan? Nah, di sini boleh jadi dua. Di sini boleh jadi syirik dan boleh jadi nifak. Betul kan? Nah, orang ini merasakan berdosa ketika dia meninggalkan solat. Nah, ini boleh jadi fasik. Hukum akidahnya disebut fasik. Ya. Nah, sampai-sampai apabila dia menghalalkan perbuatan meninggalkan solat, ini dibincang oleh Imam Nawawi dalam Majmu' ya. Majmu' itu Muhazzab. Dalam Al-Muhazzab Imam Nawawi membincangkan tentang menghalalkan. Ada sifat menghalalkan. Apa sifat menghalalkan? Nah, sifat menghalalkan itu apabila dia tidak rasa bersalah. Paham tak? Nah, tidak ada rasa bersalah ketika dia meninggalkan solat. Nah, itulah sifatnya menghalalkan. Paham ini? Nah, banyak orang begitu kan. Mudah-mudahan Allah pelihara kita. Mudah-mudahan Allah masukkan rasa takut kita dalam diri kita mau tinggal solat. Walaupun kita pun kelemahan kita banyak kan. Nah, sampai-sampai tidak ada boleh catat saja. Macam mana tanda menghalalkan? Nah, dikatakan oleh para ulama ialah hilang rasa, apa boleh sebut tadi? Bersalah. Hilang rasa bersalah ketika tidak solat. Nah, inilah sifat menghalalkan. Nah, apalagi dipertuturkan, dicakap. Kamu orang kenapa perlu solat-solat? Aku tidak perlu solat. Nah, dicakap lagi. Nah, itu lagi cepat jadi kafir. Nah, ini sebagai pengimbangan ilmiah ya. Takut nanti kita salah faham. Nah, kita mengkafirkan nanti. Pulang-pulang kita mengkafirkan orang tidak solat. Oh, kau tidak solat, kafir. Kau kafir. Jangan. Nah, ini urusan individu. Urusan kita mengajak mereka kepada solat saja. Okey, nah ini berdasarkan kepada hadis ini. Batas antara iman dan kufur adalah meninggalkan solat. Nah, ini berarti kalau dia iman, kalau dia beriman, dia menjadi kufur. Kufur ya, kufur bukan kafir. Kufur adalah sifat. Kufur adalah sifat kepada kekafiran. Nah, itulah syirik, itulah nifak. Okey. Kemudian kata musannif Ubadah As-Samit. Ubadah ibnu As-Samit. Ini sahabat Nabi radhiyallahu taala anhu. Antara sahabat-sahabat yang wara'. Ya, antara sahabat-sahabat Nabi yang wara', yang wara' dia. Wara', zuhud dia. Berkata, nah dia berkata, dia meriwayatkan. Katanya kekasihku, yakni Nabi Muhammad SAW berwasiat kepadaku katanya akan 7 perkara. Nabi berwasiat kepadanya. Nah, berwasiat artinya berpesan. Hanya saja kita menggunakan istilah wasiat itu dalam konteks hukum ya. Nah, kita menggunakan istilah wasiat itu kemudiannya para fuqaha menggunakan istilah wasiat itu dalam
hukum. Nah, hukum pun disebut hukum wasiat juga kan. Dalam fiqahnya pun disebut wasiat. Pesanan. Asal makna wasiat, wasiat secara literal maknanya pesanan, pesan. Jadi katanya kekasihku baginda Nabi Muhammad SAW berwasiat kepadaku akan 7 perkara. Disebut 7 perkara ya. Nabi berwasiat kepada Ubadah bin Samit. Tapi Ubadah bin Samit meriwayatkan di sini berapa 4 perkara saja. Bukan Ubadah bin Samit meriwayatkan. Imam Ghazali rahimahullah ta'ala meriwayatkan 4 perkara saja. Nah. Katanya pertama baginda bersabda. Wasiat pertama, pesanan pertama baginda Nabi SAW kepada Ubadah bin Samit. Janganlah kamu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan suatu apapun. Nah, itu wasiat pertama. Janganlah kamu menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan suatu apapun, walaupun kamu dipenggal, dibakar atau disalib. Nah, ini berarti apa ya? Tentang menyekutukan Allah. Menyekutukan ai syirik. Nah, itu istilah kita ya. Tentang menyekutukan ai syirik kepada Allah Subhanahu wa taala. Dipesan oleh baginda Nabi SAW melalui Ubadah bin Samit. Nah, sekalipun kita mau dipenggal. Dipenggal berarti dipancung. Kan? Dipenggal berarti dipancung. Pancung leher kita. Putus leher. Kan? Putus antara kepala dengan badan. Itu dipanggil dipenggal. Walaupun kamu dipenggal atau dibakar atau disalib. Nah, jadi di sana menampakkan kepada kita penegasan tentang syirik. Penegasan tentang jangan kita mendekati. Jangan kita syirik. Nah, itu. Apabila jangan kita syirik berarti mendekati syirik pun jangan, gitu kan? Nah, kenapa? Karena syirik ini adalah satu hal, satu keburukan yang sangat besar di sisi Allah Subhanahu wa taala. Nah, sampai-sampai kita belajar sudah, Allah tidak menerima kesyirikan ketika hidup di dunia, bahkan sampai ke hari akhirat kelak Allah Subhanahu wa taala tidak menerimanya, ya kan? Jadi apalagi ditegaskan dengan walaupun kamu dipenggal, dibakar atau disalib. Salib kan? Ini perkataan-perkataan ini menggambarkan bentuk kezaliman dulu-dulu. Ya, nah dulu-dulu orang-orang zalim dulu-dulu begitu caranya. Pancung leher, ya, membunuh dengan memancung leher atau dibakar hidup-hidup atau disalib. Ya kan? Nah, ini cerita orang dulu-dulu. Nah, mungkin sekarang tiada ini. Nah, mungkin bentuknya macam lain, kan? Nah, itu soal bentuk. Yang penting gambarannya di sana menunjukkan gambarannya pesan Nabi SAW ini menunjukkan bahwa perkara syirik ini bukanlah satu perkara yang boleh dipandang remeh. Nah, di sanalah kenapa dan mengapa kita perlu belajar. Perlu jelas betul tentang apa itu syirik, tentang apa itu nifaq, tentang apa itu fasik, ya. Supaya kita boleh mengelakkan. Supaya penyakit-penyakit ini tidak menempati rohaniah dan jasmaniah kita. Supaya kita terbebas daripada belenggu sifat-sifat ini. Dan perjalanan kita kepada Allah Subhanahu wa taala itu selamat. Ya kan? Sehingga sampai kepada sempurna hubungan dengan Allah Subhanahu wa taala. Nah, perhatikan. Nah, itu pertama. Yang kedua, baginda bersabda, janganlah kamu tinggalkan solat dengan sengaja. Ini pesanan ini. Syirik kita faham sudah mudah-mudahan. Yang kedua, janganlah kamu meninggalkan solat dengan sengaja. Jadi istilahnya dengan sengaja. Sebab itu ada hadis, walaupun hadis ini tidak sampai kepada muhkam, tidak sampai kepada bersifat muhkam, bersifat hukum. Hadisnya berbunyi man tarakas shalah muta'ammidan faqad kafara jihara. Sesiapa yang meninggalkan salat dengan sengaja, maka dia menjadi kafir yang nyata. Jadi hadis yang mengatasi hadis ini adalah yang kita sebutkan tadi. Kan?
yang kita sebutkan tadi, solat menjadi batas perbezaan antara iman dan kufur. Hadis itu mengatasi hadis yang Walid baca sekejap ini. Nah, pun begitu dari sudut tazkirahnya kita boleh menerima pakai. Ya, meninggalkan solat dengan sengaja. Apa maksud dengan sengaja? Nah, tidak ada rukhsah, tidak ada darurah apapun. Gitu kan? Nah, kita tinggalkan solat. Nah, itu. Bukan kita sakit. Sedang sakit pun diajar untuk solat, gitu kan? Bukan kita musafir, bukan kita itu, bukan kita ini. Bahkan tidak ada perkara yang darurah yang boleh dikaitkan dengan solat. Tidak ada. Dengan arti kata, nah kita perlu solat keadaan apapun. Gitu kan? Kau tidak boleh berdiri, kau duduk. Kau tidak boleh duduk, kau baring. Kau tidak boleh baring, kau menggunakan isyarat. Gitu kan? Nah, tapi tetap solat itu tidak boleh ditinggalkan. Begitu maksudnya. Jadi bayangkan maksud tinggal dengan sengaja. Berarti tidak ada kemudaratan apapun. Tidak ada darurah apapun. Tidak ada rukhsah apapun. Gitu kan? Ditinggalkannya solat. Nah, itu. Itulah maksudnya tinggal solat dengan sengaja. Nah, Baginda ternyata berpesan kepada Ubadah bin Samit dan pengajaran buat kita juga ya. Janganlah kamu tinggalkan solat dengan sengaja. Barang siapa meninggalkannya dengan sengaja, barang siapa meninggalkannya ai solat dengan sengaja, berarti dia telah keluar daripada agama ini. Nah, orang yang meninggalkan solat dengan sengaja berarti dia telah keluar daripada agama ini, ai Islam. Nah, itu pun ada hadisnya juga itu. Perbezaan antara mukmin dan kafir itu adalah solat. Itu seperti mana kita sebut tadi juga bunyinya kan. Redaksinya lebih kurang sama saja. Tapi pada hadis yang Walid sebutkan tadi itu, Rasulullah SAW menunjukkan solat itu adalah lambang yang membezakan mukmin dengan kafir. Membezakan orang Islam dengan orang bukan Islam. Seolahnya begitu. Kan? Nah, kalau dia orang Islam, dia mesti solat. Tapi kalau dia sampai tidak solat, nah itu sama saja dengan orang bukan Islam. Nah, begitu. Nah, jadi ini perkara besar ini. 1, 2. Ya, walaupun Ubadah bin Samit dipesan dengan 7 perkara, Maulana Mursyid kita cuma mendatangkan 4 perkara saja. Nah, alasannya apa? Kenapa tidak mendatangkan ke-7-7-nya? Nah, Walid memberikan alasan seperti mana diberikan alasan oleh guru kami. Ya, Imam Ghazali mendatangkan 4 perkara sebagai hal besar yang kita perlu berikan perhatian. Ya, nah itu maksudnya. Dan 4 perkara ini merupakan hal besar yang kita perlu berikan perhatian dan tidak boleh diremehkan. Pertama tentang syirik, kedua tentang salat. Nah, kita tengok pula yang ketiga. Katanya, Baginda bersabda, janganlah kamu mengerjakan kemaksiatan kerana hal itu merupakan kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, pesanan yang ketiga oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam melalui Ubadah bin Samit. Janganlah kamu mengerjakan kemaksiatan. Mengerjakan ay melakukan. Mengerjakan ay melakukan kemaksiatan. Nah, ini kita belajar sudah. Istilah maksiat itu datang daripada perkataan asi. Bahasa Arab dan dimelayukan kemudiannya. Setelah dimelayukan pun masih ada salah faham juga bagi kalangan orang Melayu. Kan? Nah, orang Melayu faham maksiat itu apabila berlakunya penzinaan, nah itu baru maksiat. Penzinaan itu pun dia belum jelas bahwa orang Melayu. Kan? Orang Melayu memandang zina itu apabila apa Mizi? Sebagai orang alim fiqh apa kamu cakap? Dating kelapa sawit. Nah, itu pemaknaan umum sudah. Nah, Walid tanya tadi tentang
apa yang kau tahu tentang pemahaman orang Melayu tentang zina, tentang maksiat? Nah, orang Melayu sangat teruk fahamannya tu kah tentang zina dengan maksiat ini. Nah, jadi itu boleh tanya tadi sebagai ahli fiqh, ulama besar fiqh. Nah, kau mau faham macam mana? Mau faham macam mana ya? Terkait dengan orang Melayu yang boleh tanya tadi. Orang Melayu faham zina itu begini. Nah, baru dipanggil zina. Kalau dating kelapa sawit itu dia tidak panggil zina. Orang Melayu. Kau mau cakap apa, Mizi? Aku mau cakap pun aku malu apa. Kerana aku bukan fuqaha, bukan ahli fiqh. Kau yang ahli fiqh. Oh, bertemu dua kemaluan. Betul, Pak Mizi. Pandai buat kau. Bertemu dua kemaluan. Bertemu pun belum orang Melayu belum menganggap zina lagi, Pak. Tahukah? Orang Melayu menganggap zina itu masuk kemaluan lelaki dalam kemaluan perempuan. Masuk, Pak. Itu baru zina. Nah, itu fahaman orang Melayu. Betapa sesatnya setengah daripada setengah orang, tahukah? Nah, kita sekarang jangan bawa fahaman itu ya. Itu ternyata salah. Nah, orang-orang yang dulu-dulu ternyata mereka salah. Mudah-mudahan Allah mengampunkan mereka saja. Mau buat apa? Ya kan? Nah, kerana itu mereka membenarkan anak dara mereka keluar dating dengan boyfriend. Ya kan? Mereka tidak permasalahkan orang lelaki datang mengambil anak-anak dara mereka keluar. Mereka tidak permasalahkan. Dan hal ini masih berlaku sampai sekarang. Betul kan? Kita bukan Melayu. Kita Melayu. Bezanya kita Melayu beriman. Begitu. Ya kan? Nah, adapun Melayu beriman, mereka melihat kepada firman Allah Subhanahu wa taala, "Wala taqrabuz zina." Jangan kamu hampiri zina. Hampiri. Nah, sehingga para fuqaha mengatakan hampir kepada zina itu adalah zina. Nah, jadi bukan makna zina bukan masuk kemaluan lelaki masuk kemaluan perempuan lagi sudah, bukan sudah. Hampir kepada zina adalah zina sudah. Jelas ya? Nah. Jadi betapa kita perlu berhati-hati yang namanya maksiat. Nah, demikian jugalah maksiat. Ya kan? Perlu berhati-hati. Jangan main-main bah. Sebab itu Walid larang saja. Jangan campur-campur Mizi kau dengan orang perempuan-perempuan ini. Nah, kami sama-sama Sabahan bah. Walaupun Sabahan. Ya kan? Dia bukan masalah Sabah, ke masalah Sarawak, ke masalah apa. Gatalnya datang, susah sudah. Jangan main-main ini. Jadi sebab itu Walid sedaya upaya kepung saja. Walaupun kita berapa orang saja. Tapi berapa orang itu bukan jaminan untuk tidak berlaku hal-hal yang buruk. Betul kan? Nah. Okey. Jadi pesannya baginda Nabi, ya ini termasuk hal besar ya. Tadi Walid sebut Imam Ghazali mendatangkan daripada 7, dia mendatangkan 4 saja. Kenapa? Kerana ini adalah hal besar. Dan kita perlu memandang hal ini sebagai hal besar. Dan sekaligus kita perlu melihat secara serius. Itu. Ya. Janganlah kamu mengerjakan kemaksiatan, mengerjakan ai melakukan. Nah, adapun kemaksiatan itu luas ya. Sangat luas. Keterkaitannya. Ada kemaksiatan mata, kemaksiatan jasmaniah gitu kan. Mata, telinga, anggota badan kita, nah itu kemaksiatan jasmaniah. Ada juga kemaksiatan rohaniah yang membabitkan akal kita, membabitkan hati kita. Itu kan, nah itu pun satu hal juga. Jadi termasuk janganlah itu kemaksiatan rohaniah maupun kemaksiatan jasmaniah. Itu termasuk janganlah. Kenapa? Kerana hal itu. Apa hal itu? Kemaksiatan. Maksiat itu, ya kan? Merupakan punca
merupakan punca kemurkaan Allah Subhanahu wa taala. Nah, bahasa mudahnya, Allah sebenarnya sayang kepada setiap hambanya. Nah, kemudian Allah Subhanahu wa taala murka kepada hamba itu. Kenapa? Puncanya karena maksiat. Nah, itu. Puncanya karena maksiat, puncanya karena derhaka. Ya, dalam terjemahan disebut derhaka. Nah, puncanya karena derhaka, derhaka kepada Allah. Nah, derhaka itu apa rantau? Percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul dalam bentuk apapun. Gitu kan? Percanggahan dengan Allah Subhanahu wa taala dan Rasul, nah itu disebut derhaka. Kadang-kadang orang tidak kelang kabut berderhaka Allah, derhaka Rasul. Orang lebih kelang kabut dengan hal derhaka ibu bapa lah. Itu inilah kan. Padahal ibu bapa itu pun derhaka kepada Allah juga. Ini kan? Keempat, baginda bersabda, janganlah kamu meminum arak karena ia merupakan punca segala perbuatan dosa. Nah, ini terkait arak. Janganlah kamu meminum arak karena ia merupakan punca segala perbuatan dosa. Karena arak itu punca. Punca kepada segala perbuatan dosa. Berarti punca kepada dosa-dosa yang lain. Nah, jadi kalau ditimbang ya, kenapa arak menjadi punca kepada perbuatan dosa yang lain? Karena arak itu akan melemahkan akalmu, boleh melemahkan, boleh menghilangkan dan melemahkan akalmu. Nah, itu sebabnya. Nah, kemudian nanti dalam ahkam fiqh dikiaskan apa saja yang boleh melemahkan akal, menghilangkan dan melemahkan akal kita. Nah, itu terjumlah sesuatu yang perlu kita elakkan. Fahami? Nah, namanya apa lagi yang boleh menghilangkan akal dan melemahkan akalmu? Apa lagi? Ketom. Nah, berarti jangan kau minum ketom, Mizi. Lagi? Cuka getah kau jangan minum, Mizi. Cuka getah, kau tahu kah? Itu bukan boleh hilang akal saja, hilang semua sekali. Ya kan? Nah, itulah ya, termasuk dadah-dadah yang digunakan oleh orang-orang sekarang, aiskah, syabukah, apakah. Nah, itu semuanya dikiaskan daripada arak atas sifatnya menghilangkan akal ataupun melemahkannya. Itu sekurang-kurangnya ya. Nah, jadi perhatikan dan fikirkan 4 perkara ini. Masya Allah, tabarakallah. Mudah-mudahan kita tidak terlibat. Nah, minum arak kita tidak terlibat. Tapi maksiat kita mungkin terlibat juga, Pak. Kanjul kan? Apalagi? Meninggalkan solat dengan sengaja. Nah, mungkin kita tidak terlibat. Tapi kita meninggalkan solat saja. Ya kan? Mensyirikkan Allah SWT. Nah, ini pun mungkin kita tidak terlibat. Tapi mungkin berlaku syirik dalam keadaan kejahilan kita. Itu. Ya kan? Nah, jadi kita perlu melepaskan semua itu. Nah, untuk melepaskan kita daripada syirik, nah kita jangan jahil. Kalau kita tidak belajar iman itu apa, mana mungkin kita tahu syirik itu apa. Ya kan? Kalau kita tidak belajar akidah itu apa, mana mungkin kita tahu menyekutukan Allah itu apa. Nah, itu. Jadi di sana tetap kepentingannya adalah belajar, memahami ya prinsip-prinsip yang telah digariskan oleh ulama ya, dengan namanya tauhid, dengan namanya akidah, dengan namanya iman. Nah, perlu belajar itu siapapun. Allah, Masya Allah. Jadi 4 hal ya. 4 hal daripada 7 hal, dan 4 hal ini diriwayatkan semula oleh Imam Ghazali rahimahullah ta'ala. Nah, alasannya kerana 4 perkara ini merupakan hal besar
yang mesti dilihat, diperhatikan dan difikirkan oleh kita, umatnya baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nah, lebih-lebih lagi hal syirik dengan hal meninggalkan salat. Ya kan? Kenapa? Nah, karena kita sebut sudah hadis di atas tadi. Pemisah antara iman dengan kufur adalah salat. Ya. Perbezaan antara muslim dengan ghair muslim adalah salat. Nah, jadi semua itu mempengaruhi maklumat yang kita bincang dan menunjukkan kepada kita kepentingannya. Allah, Masya Allah. Kemudian kata musannif At-Tabrani, ay Imam At-Tabrani rahimahullah ta'ala. Ini apa ini? Ini semua ini jagoan. Ini antara jagoan hadis. Imam Tabrani rahimahullah ta'ala, ulama besar ahli sunnah wal jamaah. Dalam tabaqat, dalam susunan ulama ahli sunnah wal jamaah. Nah, ini namanya, salah satunya adalah Imam Tabrani rahimahullah ta'ala. Nah, beliau berkata, tidak ada keimanan bagi orang yang tidak amanah. Nah, maksud mudahnya adalah orang yang tidak ada amanah, hakikatnya tidak ada iman. Nah, itu maksud mudah. Jadi, betapa iman itu berkait rapat dengan amanah. Betapa amanah itu berkait rapat dengan iman. Ini bukan amanah pannya. Nah, kita jujur saja cakap kan. Nah, itu pan itu tai ayam semuanya itu. Ini amanah dalam hal yang kita pernah berbincang secara ilmu. Ya kan? Bahwa kita menerima amanah. Bahwa kita membawa amanah. Agama adalah amanah. Ya kan? Nah, itu istilah-istilah yang pernah kita sebutkan. Nah, setiap kita diamanahkan dengan agama. Ya kan? Membawa agama dalam kehidupan. Itu yang diajar oleh baginda Nabi SAW. Nah, beza hidup kita dengan hidup orang bukan Islam. Beza di antara hidup orang Islam dengan orang bukan Islam adalah amanah. Orang Islam membawa amanah agama dalam hidupnya. Membawa amanah agama dengan maksud mempraktikkan agama. Betul kan? Nah, mempraktikkan iman, mempraktikkan Islam, mempraktikkan ihsan. Nah, itu. Nah, jika kita hidup tidak mempraktikkan iman, Islam dan ihsan, nah itu berarti kita tidak membawa agama. Dan berarti kita tidak beramanah dengan agama. Karena agama itu adalah satu amanah. Nah, karena amanah lah nanti kita akan dipersoalkan di hari akhirat lah. Benar kan? Okey. Jadi katanya tidak ada keimanan bagi orang yang tidak amanah. Nah, ini apa ya? Ini terkait dengan perkataan Imam Tabrani ini berkait dengan melihat dua sisi. Sisi hak, sisi batil. Ya kan? Nah, sisi haknya keimanan. Ya kan? Sisi batilnya tidak amanah. Nah, jadi itu gambaran itu. Menunjukkan kalau kita beriman, berarti kita perlu amanah. Nah, jangan kita campur adukkan dalam keimanan dengan kebatilan. Ya, misalnya kita mengaku beriman, tapi dalam kita mengaku beriman, nah kita lah orang yang tidak amanah dengan agama. Misalnya kan, ada hadis ya. Ketika ditanya kepada Rasulullah SAW, wahai Rasulullah SAW, apakah yang merosakkan agama? Ada hadisnya bunyinya begitu. Apakah yang merosakkan agama? Barangkali baginda Nabi SAW faham pertanyaan sahabat. Nah, dia mengatakan khianat. Ya. Yang merosakkan agama pada dirimu adalah khianat. Nah, jadi berdasarkan kepada apa yang disebut oleh Imam Tabrani itu tadi, betul kan? Khianat artinya mengkhianati amanah Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi kehidupan ini ataupun kita sebutkan sepanjang hidup kita, nah itu perlu kita melaksanakan agama, gitu kan? Atau dikatakan selama mana kita berakal, nah kita mesti melaksanakan agama. Nah, sama ada kita melaksanakan agama sampai kita pulang kepada Allah SWT ataupun kita khianat. Nah itu saja, kan? Ada orang yang
khianat dari awal lagi. Khianat terhadap agama Allah SWT dari awal lagi. Langsung dia tidak peduli solat kah, apakah. Mau datang bulan Ramadan saja dia susah hati siap sudah. Kan? Ada orang mau seminggu lagi mau Ramadan dia buka kampung di dalam hutan, tahu tak? Dia buka pot di dalam hutan. Ada orang sampai begitu. Kita tidak cakap lagi tentang plastik hitam berlari, tidak cakap lagi. Buka pot terus. Buka restoran di dalam hutan. Lagi dahsyat kan, Jul? Semua derhaka kepada Allah SWT. Okey. Kemudian katanya, tidak ada salat bagi orang yang tidak bersuci. Ini sebagai, yang kita boleh sebutkan tadi sebagai pertimbangan, sebagai mizan. Bahasa ini sebagai mizan untuk memberitahu kepada kita. Ya. Tidak ada salat bagi orang yang tidak bersuci. Betul? Ini dalam konteks fiqahnya. Kiranya kita tidak bersuci, mana mungkin kita boleh salat. Gitu kan? Nah, kita pun belajar hukum bersuci taharah. Sekiranya berhadas kecil, nah perlu kita mengambil wudu, baru boleh solat. Sekiranya kita berhadas besar, nah perlu kita mandi, dengan mandi janabah gitu. Nah itu dipanggil bersuci. Kita tidak boleh solat tanpa kita bersuci kan? Nah mana mungkin boleh, Pak Mizi? Okey, itu gambarannya. Karena katanya tidak ada agama bagi orang yang tidak solat. Nah, ini poin kita, ini poin besar kita ya, yang sedang kita hujahkan, yang sedang kita bincangkan. Tidak ada agama bagi orang yang tidak salat. Nah, di sanalah yang memperkukuhkan yang menjadi hujah kepada Imam Tabrani ini, hadis yang mengatakan as-salatu imaluddin wa man tarakaha faqad hadamaddin. Salat itu tiang agama. Kan? Siapa yang meninggalkannya, maka mereka meruntuhkan agama. Kerana itulah Imam Tabrani menyebutkan, tidak ada agama bagi orang yang tidak salat. Kenapa? Karena salat itu adalah tiangnya agama. Jadi kalau tidak salat, berarti dia meruntuhkan agama kan? Seperti disebut oleh Nabi SAW. Nah mungkin hari ini runtuh sikit, esok runtuh sikit, lama-lama runtuh habis kan. Nah, sampai-sampai boleh saja kita andaikan tidak ada agama pada diri. Yang ada hanya perasaan. Kan? Nah perasaan dia masih Islam. Ketika orang menyambut hari 1 Syawal, nah dia pun sibuk saja 1 Syawal juga. Dia pergi sembahyang raya. Nah itu contoh kan. Nah, dia kira sembahyang raya itu sebagai orang Islam sudah, beragama sudah. Inilah perasaan. Ya, yang kita sebutkan rasa dan perasaan yang salah. Karena hakikatnya bukan sembahyang raya, hakikatnya bukan yang lain. Hakikatnya kau meninggalkan salat atau tidak. Dengan kau salat atau meninggalkan, itu isunya. Dengan Jul? Nah. Jadi katanya tidak ada agama bagi orang yang tidak meninggalkan salat. Nah itu. Tidak meninggalkannya. Nah, kita tidak bertentangan dengan hadis-hadisnya baginda Nabi SAW. Jadi tidak solat dengan meninggalkan solat, pemaknaannya berbeza. Dari sudut fiqh, lebih-lebih lagi. Nah, Atul tidak solat. Kenapa? Karena dia tidak boleh solat sudah. Misalnya. Itu tidak solat kan? Nah, yang lain, Fulan bin Fulan meninggalkan solat. Nah, berarti dia memang tidak solat langsung. Kan? Datang bulan kah? Datang tahun kah? Nah, dia memang tidak solat. Itu dipanggil meninggalkan. Ada bezanya. Kan, Jul? Nah, kalau kita orang lelaki, mau sabit dengan apa? Datang bulan juga kah? Berak cirit. Nah, berak cirit tidak boleh kira apa. Kau ini mizi, mengarut saja. Nah. Okey. Kemudian katanya lagi, sesungguhnya, ini perkataan Imam Tabrani ya, kita ambil sebagai nasihat, ambil sebagai pengajaran. Katanya sesungguhnya kedudukan salat dalam agama seperti kedudukan kepala terhadap tubuh. Nah, demikian menggambarkan salat itu satu hal besar.
Kedudukan solat dalam agama seperti kedudukan kepala terhadap tubuh. Kepala itu penting bagi tubuh. Tidak ada kepala, mati bagi kita kan. Tidak ada tangan, boleh hidup lagi Jul kan. Nah, aku jumpa banyak orang tidak ada tangan. Khususnya ketika di Afghanistan dulu, bah. Tidak ada tangan, tidak ada kaki, mata buta, macam-macam aku jumpa. Bah. Tapi kepala masih ada dengan badan. Hidup saja dia. Hah? Paham sih? Nah, tapi kalau kau tidak ada kepala, qalu salama. Kan? Nah, jadi gambaran apa? Gambarannya kepala sangat penting kepada tubuh, penting kepada penghidupan tubuh itu sendiri. Paham tak? Nah, dimajaskan oleh Imam Tabrani bahawa solat itu, ya, solat itu dikatakan apa jadi ayatnya? Sesungguhnya kedudukan solat dalam agama seperti kedudukan kepala terhadap tubuh. Nah, menunjukkan solat itu satu hal yang penting, sangat penting dalam agama. Nah, katanya seperti kepala kepada tubuh. Nah, seolah-olah solat itulah yang mengepalai agama itu sendiri dalam diri kita. Sebab itu ada ibarat-ibarat lain mengatakan, ada orang yang ibarat-ibarat baru, kiasan-kiasan baru, mereka mengatakan solat ini macam kepala kereta api. Nah, mereka kias begitu. Nah, ketika kepala kereta api itu bergerak, yang ekor nanti ikut semuanya. Ya, kepala kereta api itu bergerak, nanti puasa, zakat, semuanya ikut. Ya, sedekah jariah itu, ini semuanya ikut di belakang. Boleh faham kan tau? Tapi kalau kau tidak solat, berarti kereta api yang tidak ada kepala. Bagaimana Mimi kereta api yang tidak ada kepala? Dia mampus di situ saja kan? Nah, itulah kiasannya. Allah, Masya Allah. Nah, itu nasihatnya Imam Tabrani rahimahullah ta'ala. Walaupun dia beranalogi begini, tetapi pengajarannya walid kirakan, walid andaikan sangat besar ini kalau diperbincangkan secara halus ya. Okey. Kemudian kata Musannif Ibnu Majah. Nah, ini pun bapak muhaddis juga ini, Ibnu Majah. Sampai ada Sunan Ibnu Majah kitab hadisnya. Nah, kalau ada kesempatan, mungkin kamu orang boleh naik tahap sampai kepada Daurul Hadis dipanggil. Daurah hadis. Nah, mungkin kita belajar hadis saja, kita meriwayatkan hadis-hadis. Itu kan? Nah, itu. Ini satu madah nanti, satu apa ya? Satu tahap. Nah, kita meriwayatkan Sunan Sittah. Walid boleh meriwayatkan, tapi Walid tidak ada masalah. Okey. Ibnu Majah dan Al-Baihaqi. Baihaqi juga salah seorang ulama hadis. Ya. Dalam Ahlussunnah wal Jamaah. Nama-nama ini adalah nama-nama yang masyhur dalam tabaqat Ahlussunnah wal Jamaah, termasuk Imam Tabrani yang kita sebutkan tadi. Meriwayatkan hadis daripada Abu Darda. Ibnu Majah dan Al-Baihaqi meriwayatkan hadis daripada Abu Darda radhiyallahu taala anhu. Abu Darda adalah sahabatnya Nabi SAW. Antara ahli wara'. Ya, antara ahli wara' di kalangan sahabat Nabi. Dikatakan bahwa Abu Darda itu orang yang sentiasa tersenyum. Senyum saja dia. Kan? Nah, jadi kewarakannya mempengaruhi dia. Sehingga dia senyum saja. Kau mau marah dia pun dia senyum. Kalau orang mau pukul dia pun dia senyum. Orang mau berperang dengan dia pun dia senyum. Dia berperang dengan musuh pun dia senyum. Kan? Sehingga ada penceritaan tentang musuh mengucapkan kalimah syahadah apa. Kan? Dalam perang apa? Oleh lupa ceritanya. Abu Darda mau membunuh. Dia mempunyai kesempatan untuk membunuh musuh. Nah, sebelum dia membunuh, dia senyum. Senyum kepada musuhnya. Padahal perang ketika itu. Kan? Mana ada orang perang senyum-senyum. Kan? Marah saja kita tidak senyum sudah. Ini perang. Nah, dia senyum saja. Sehingga musuhnya yang sudah tidak mampu mempertahankan diri, bertanya, kau sepatutnya membunuhku, kenapa kau tersenyum? Nah, dia bilangnya,
Nabiku mengatakan senyum itu sedekah katanya. Nah, terus orang itu pun asyhadu an la ilaha illallah wa anna nabiyyuka rasulullah. Gitu katanya. Dia mengucap 2 kalimat syahadah. Kan? Kemudian Abu Darda membetulkan, asyhadu an la ilaha illallah wa anna Muhammadan rasulullah. Nah, mungkin orang itu tertarik karomah senyumnya Abu Darda mungkin. Terus dia mau masuk Islam saja. Padahal tadi dia perang saja dengan Abu Darda. Kan? Nah, sedikit tentang Abu Darda itu. Antara sahabat orang. Nah, apa katanya? Katanya kekasihku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berwasiat kepadaku. Nah, langsung tidak langsung perhatikan ya. Sahabat-sahabat aqrabin, sahabat-sahabat yang dekat dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam, mereka lazim menggunakan istilah itu, istilah kekasihku. Nah, itu gambarannya kasih mereka kepada Nabi, cinta mereka kepada Nabi melebihi segala-galanya. Dengan gambarannya para sahabat Nabi radhiyallahu anhum ajma'in, cinta kasih mereka kepada Nabi melebihi segala-galanya. Nah, sebab itu tidak heran. Baca saja sejarah Sa'id bin Umair. Yang peristiwa Uhud itu. Nah, Walid tidak boleh cerita itu, bah. Aku cerita itu hatiku tersentuh saja, tidak tahu bah kenapa. Kan? Walid pernah menggantikan mutawif umrah di Madinah itu kan, di Uhud itu. Nah, Walid cerita. Mutawif itu asyik cerita musuh di sana, ini di situ. Dia cerita itu saja. Nah, Walid pun tengok macam tidak ada roh ziarah di Uhud itu, seperti tidak ada roh. Kan? Nah, Walid buat satu tim lagi, bah. Walid yang cakap, saudara-saudaraku, Bukit Uhud ini menyaksikan satu peristiwa besar. Tapi di antara yang terbesar, kata Walid, adalah Sa'id bin Musayyab. Itu kan namanya. Betul sudah aku sebutkan? Sa'id bin Musayyab. Daripada banyak peristiwa besar itu, bagiku yang terbesar adalah peristiwa yang berlaku Sa'id bin Musayyab. Nah, Walid cerita. Sambil cerita, air mata keluar. Tidak tahu, aku menangis macam perempuan saja, tahukah? Malu saja. Nah, orang pun meninggalkan mutawif itu semua datang kerumun Walid. Padahal Walid bukan mutawif. Nah, menangis, semua menangis. Mana dapat cerita ini? Nah, kau baca di situ kan? Ada tulis di situ, Pak. Di mana itu? Nah, rupa-rupanya dia orang selama ini pergi tidak tengok itu. Ada cerita itu, ada apa? Bot. Ditulis di situ, Pak. Jadi dia orang pergi buat apa? Tengok saja. Gitu saja, Pak. Naik atas bukit Uhud, tengok tinjau daripada atas. Cantik juga ya. Lepas itu turun beli celak mata. Itu bekerja orang ziarah bukit Uhud. Kan? Jangan, Pak. Jadi kalau Allah izinkan kita dapat duit kita balik 100 berapa ribu, aku bawa semua pergi umrah. Semua bawa lah. Aku bawa pergi umrah. Nah, jangan kamu beli celak mata di situ. Kau dengar aku mau cakap apa. Tahu tak, Mimi? Celak mata kau pergi beli tempat lain mah. Bikin semak saja. Itulah. Tentang Sa'id bin Musayyab. Ini yang boleh sebutkan. Sahabat-sahabat aqrabin, mereka menggunakan istilah kekasihku. Nah, boleh sebut sudah. Itu gambaran. Itu gambaran yang menunjukkan mereka memang mencintai. Sampai-sampai hadis Nabi SAW menyebut, mencintaiku berarti mencintai agama Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Nah, jadi dari sudut kefahaman, sekiranya kita tidak mencintai Rasulullah, hakikatnya kita tidak mencintai agama. Nah, itu betul kan? Jadi kita perlu pikir bagaimana mau mencintai Rasulullah. Ada yang berpandangan kalau kita mencintai Rasulullah kita banyak selawat. Walid tidak. Walid berpandangan kalau kita mencintai Rasulullah kita perlu belajar ilmu. Ya, kalaupun kita tidak mewarisi pengetahuan baginda Rasulullah SAW, sekurang-kurangnya kita mewarisi pengetahuan ulama. Nah, itu tandanya kita cinta kepada Rasulullah SAW.
Betul kan? Nah, selawat itu satu hal yang lain. Faham kan, Mizi? Ada orang yang banyak selawat, tapi belum tentu dia cinta kepada Rasulullah. Nah, aku dengar saja lagu-lagu orang selawat itu kan, nah, royalti dia dapat 200.000, 300.000. Nah, mencintai Rasulullah apa itu? Cari royalti saja, ya kan? Okey. Katanya kekasihku Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita pun sepatutnya bercakap begitu kan? Baginda kekasihku Muhammad Rasulullah sallallahu. Aku mau cakap begitu mulai besok ni. Bolehkah? Ha? Jul, bolehkah Jul? Kau jangan cuba ketawa-ketawa Jul, aku tampar kau. Ha? Aku mau mula cakap begitu besok. Besok apa? Ini malam aku mau mula cakap begitu. Ini malam tidak boleh lagi. Aku mau drama dulu sekejap lagi. Pulang aku cakap sorang-sorang dulu. Kan? Nah, bukan penting bercakap ya. Nah, sebenarnya bukan penting kita bercakap. Kekasihku Nabi Muhammad SAW. Tidak penting itu. Yang penting kau mencintai agama yang diajarkan oleh baginda Nabi. Nah, itu yang penting. Nah, tapi para sahabat menunjukkan begitu. Antaranya Abu Darda. Katanya kekasihku. Yakni baginda Nabi Muhammad SAW berwasiat kepadaku. Berwasiat dengan makna apa, Mizi? Berpesan. Nah, Nabi pesan kepadanya. Nah, katanya kepadaku, berarti itu khusus kan? Seperti Ubadah bin Samit tadi pun begitu juga, berpesan kepadaku. Nah, itu khusus itu. Katanya, janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun, walaupun kamu dipenggal dan dibakar. Nah, ini menyamai yang dipesan kepada Ubadah bin Samit. Ya. Cuma yang diriwayatkan oleh Ubadah bin Samit itu terselit satu perkataan lagi, disalib. Ya kan? Nah, jadi dalam Ibnu Majah, dalam riwayat Ibnu Majah dan Baihaqi tidak ada perkataan disalib. Nah, jadi tetap ayat lain sama saja. Janganlah engkau menyekutukan Allah SWT dengan sesuatu apapun. Nah, kita bercakap sudah, kita kaji sudah, sesuatu apapun itu, nah, makhluk, benda, hal dan perkara. Nah, nanti jangan lupa kamu orang kaitkan dengan pelajaran-pelajaran. Ya, jika kau berbincang dengan maksud tauhid, maksud usuluddin, nah, kaitkan dengan fakta-fakta tauhid dan usuluddin yang kita sebutkan. Nah, begitu. Janganlah engkau menyekutukan Allah Subhanahu wa taala dengan sesuatu apapun. Nah, sesuatu apapun itu tidak lebih daripada 4 sifat yang kita sebutkan. Makhluk, benda, hal dan perkara, tidak lebih daripada itu. Nah, itulah sesuatu apapun. Walaupun kamu dipenggal dan dibakar. Jika perlu, jika sampai kita nanti dipenggal, dipancung, ya kan? Ataupun dibakar di dalam api. Nah, kita jangan mensyirikkan Allah SWT. Nah, tadi sama saja dengan apa? Dengan analisa kita pesanan ataupun wasiat Nabi SAW kepada Ubadah bin Samit. Nah, ini menunjukkan perkara besar, perkara penting, ya kan? Nah, bagaimana perkara besar dan penting itu mampu difahami, dibawa oleh kita. Tidak ada jalan lain melainkan kita perlu faham, ya kan? Nah, tidak faham perkara besar ini, macam mana kita mau membawa dalam kehidupan kita? Nah, itu. Okey. Janganlah engkau meninggalkan salat. Nah, langsung tidak langsung, perkara kedua sama saja. Ya. Perkara yang kedua sama saja dengan apa yang dipesankan kepada Ubadah bin Samit. Janganlah engkau meninggalkan salat wajib. Nah, cuma tambahannya salat wajib di sini. Janganlah engkau meninggalkan salat wajib dengan sengaja. Nah, dengan sengaja ya. Jadi dalam konteks fik dibincangkan itu. Apa maksud dengan sengaja? Itu kan? Nah, itu fik, dalam fiqh. Nah, dengan sengaja berarti luar daripada keadaan tertidur, pitam, gila, sementara atau lama. Apa lagi? Ada 4 perkara. Oleh tidak ingat lagi satu. Dia ada 4 perkara
Nah, itu dipanggil sengaja. Jika ada salah satu daripada 4 perkara itu, maka itu tidak diklasifikasikan sebagai sengaja. Kami sih. Nah, mana tahu kau kan bangun pagi saja pitam, bangun pagi saja pitam, bangun pagi saja pitam. Jadi pitam itu termasuk di dalam hal yang tidak sengaja. Kami sih. Nah, melainkan kau sengaja pitam. Itu kira sengaja juga. Jelas ya? Jadi jika tertidur, nah itu tidak dikaitkan dengan sengaja. Pitam, gila sementara atau kekal. Dan satu lagi tidak ingat. Nanti kalau kita belajar fiqh sampai ke situ, nah kita ingat, Walid pun boleh ingat balik. Lupa sudah. Okey. Jadi janganlah engkau meninggalkan solat wajib dengan sengaja. Nah, jangan dengan sengaja. Nah itu maksudnya. Kenapa? Nah, meninggalkan solat wajib dengan sengaja itu lebih dekat dengan makna menghalalkan meninggalkan solat. Nah, dekat ya, dekat. Kalau tidak memaksudkannya itu pasti, tapi dekat dengan makna menghalalkan. Ada yang lain mengatakan menjurus ya, kepada menghalalkan perbuatan meninggalkan solat. Ini bahaya kan? Bahaya apa? Keadaan seperti itu. Jadi termasuk pesanan Nabi yang kedua kepada Abu Darda, diriwayatkan oleh Ibnu Majah dengan Baihaqi. Yang keduanya adalah jangan engkau meninggalkan solat wajib dengan sengaja. Nah, kalau tidak sengaja itu dipanggil tertinggal. Itu pun tidak disebut tertinggal. Disebut apa ya? Tadi kita sebut apa? Tidak dengan meninggalkan. Ini sama tidak sama kan? Nah, kita bincang itu tadi perkataannya. Tidak solat itu lain. Meninggalkan solat itu lain, ya kan? Kemudian katanya, barang siapa yang meninggalkannya ai solat. Ini ayatnya terkait solat saja ini. Barang siapa yang meninggalkannya ai solat, ia telah melepaskan diri daripada jaminan, yakni Allah Subhanahu wa taala. Ya. Barang siapa yang meninggalkannya ai solat, barang siapa yang meninggalkan solat, ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Nah, sekarang apa jaminan Allah Subhanahu wa taala bagi orang yang salat? Nah, dalam Al-Qur'an ada beberapa tempat Allah Subhanahu wa taala sebut ya. Antaranya apa? Sekejap. Allah. Cari ayat hilang daripada kepala. Aqamus salah wa atawuz zakah wa amaru bil ma'ruf wa nahaw 'anil munkar walillahi 'aqibatil umur. Ayatnya bunyi lagu tu. Ayat mulanya apa? Itu jaminan Allah SWT itu. Adanya mana? Boleh baca ayat kemudian ya. Aqamus salah. Ayat itu menggambarkan orang-orang yang mendapat jaminan daripada Allah SWT tadi, mereka mendirikan salat, aqamus salah wa atawuz zakah, mengeluarkan zakat, wa amaru bil ma'ruf, menyuruh manusia kepada kebaikan, wan nahyu 'anil munkar, dan mencegah manusia daripada kemungkaran. Walillahil aqibatil umur. Allah Ta'ala lah sebaik-baik pemberi balasan. Ini nak beritahu kata janji Allah SWT. Satu lagi tempat terkait dengan siapakah orang-orang yang selamat. Orang-orang yang selamat itu adalah disebut ayatnya. Jumpa. Alladzina immakkannahum fil ard aqamus salah. Ayat sebelum dia lagi
Ha? Baca kepala ayat je, dengar kepala ayat je. Qalu rabbuna Allah summa istaqamu. ولا ينصرن الله ما ينصره إن الله لقوي عزيز الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله العاقبة الأمور. Betul kan? Itulah ayatnya. Jaminan, antara jaminan Allah Subhanahu wa taala. Wala yansurunallahu man yansuru innallaha laqawiyyun aziz. Sesiapa yang menolong agama Allah, Allah akan menolongnya. Sesungguhnya dia Maha Gagah lagi Maha Perkasa. Alladzina immakkannahum fil ard. Dia akan menempatkan mereka di bumi. Itu jaminan Allah SWT. Aqamus salah, mereka mendirikan salat. Wa atau zakat seperti yang disebutkan tadi. Itu jaminan. Jadi orang yang tidak salat, menurut siapa tadi? Menurut riwayatnya Baihaqi dengan Ibnu Majah daripada hadisnya Abi Darda radhiyallahu taala anhu. Nah, orang yang tidak salat, orang yang meninggalkan salat itu dia melepaskan diri daripada jaminan Allah. Nah, jelas. Jelas ya? Nah, Allah memberi jaminan orang yang mendirikan salat itu keamanan. Dapat perkataan lagi. Min ba'di fawqihim amna. Bunyinya begitu. Allah menjaminkannya keamanan, Allah menjaminkannya rezeki, Allah menjaminkannya keselamatan daripada keburukan di dunia sampai di hari akhirat kelak. Semuanya ada ditermaktub dalam Al-Quran. Hanya kita tidak ingat ayat-ayatnya, dalil-dalilnya. Nah, adapun pada hadis Nabi SAW begitu banyak. Nanti kita akan jumpa sendiri saja. Dalam bab-bab seterusnya mungkin. Nah, jadi jangan kita meninggalkan solat wajib dengan sengaja. Ya. Yang nantinya kita terlepas daripada jaminan Allah Subhanahu wa taala. Itu yang keberapa? Yang kedua, melalui pesanan baginda Rasul kepada Abi Darda radhiyallahu taala anhu. Dan pesanan yang seterusnya apa? Janganlah meminum arak. Nah, yang ketiganya. Janganlah meminum arak karena ia kunci segala kejahatan. Karena arak itu adalah kunci segala kejahatan. Ini ada cerita, ada penceritaan terkait dengan arak ini. Kan? Kita masa pendek sudah mau cerita. Habis masa nanti kita cerita bagaimana arak ini merubah seorang yang ahli ibadah melakukan maksiat dengan membunuh, dengan berzina, kemudian membunuh. Ada ceritanya itu. Okey. Kuna kata musannif dalam mutabi'at terdapat hadis yang diriwayatkan oleh At-Tabarani yang merekodkan bahawa seorang lelaki datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ia berkata, "Ya Rasulullah, beritahulah kepada saya satu amalan yang jika diamalkan saya dapat masuk syurga." Imam Tabarani meriwayatkan satu hadis kan di dalam kitabnya dalam kitabnya ya, tentang peristiwa seorang lelaki datang kepada Rasulullah SAW. Di mana seorang lelaki itu berkata kepada Rasulullah, "Ya Rasulullah, beritahulah kepada saya satu amalan." Nah, dia minta kepada Nabi SAW supaya memberitahunya satu amalan. Di mana jika diamalkan, dia dapat masuk syurga. Lalu baginda Nabi bersabda. Nah, menunaikan permintaan lelaki itu, baginda Nabi SAW pun bersabda, "Janganlah engkau menyekutukan Allah." Sama saja sifatnya. Ya, dalam hal menyekutukan Allah, Nabi meletakkan di awal mana-mana pesanannya. Janganlah engkau menyekutukan Allah dengan sesuatu apapun, walaupun engkau diseksa dan dibakar. Nah, versi ini, hadis ini diseksa dan dibakar sebutannya. Yang kedua,
Taatilah kedua orang tuamu walaupun mereka mengambil hartamu dan segala sesuatu milikmu. Ya. Taatilah kedua orang tua, ibu bapa, apa itu maksudnya. Walaupun mereka mengambil hartamu dan segala sesuatu milikmu. Walaupun mereka mengambil harta kita, apa saja yang kita miliki mereka ambil. Nah, kita taat saja. Selama mana mereka tidak bermaksiat kepada Allah. Ya kan? Nah, taat selama mana mereka tidak bermaksiat kepada Allah. Nah, itu. Kalau dia bermaksiat kepada Allah, nah kita tidak boleh taat dalam hal itu. Ya. Dalam hal itu. Tetapi ketika dia memerintahkan kebaikan, kita perlu taat juga, Pak. Ya kan? Nah, contoh Mizi, Tonjul, Rantau, contoh saja ya. Nah, tiba-tiba ayah kita suruh kita beli nombor ekor. Aku ini, nombor ekor ini haram, aku dengar mengaji sudah. Dia termasuk dalam judi. Tapi aku perlu taat kepada ayahku kan? Nah, kau pun pergi beli. Nah, itu salah sudah. Paham kan? Nah, artinya apa? Artinya dalam perkara yang maksiat, boleh saja kita mengingkari, Pak. Gitu kan? Nah, di sini bagi menjelaskan maksud bukan taat buta. Jelas ya? Nah, ibu bapa pun ada yang bermaksiat kepada Allah, Pak. Tahukah? Nah, dia pun tidak tahu bahwa dia bermaksiat kepada Allah. Kan, Jul? Nah, kita yang nanti perlu menjelaskan. Okey. Kemudian seterusnya, yang ketiga mungkin, katanya, janganlah engkau meninggalkan solat dengan sengaja. Karena barang siapa yang meninggalkannya dengan sengaja, berarti ia telah melepaskan diri daripada jaminan Allah SWT. Nah, ini sama dengan riwayat Ibnu Majah dan Baihaqi. Ya, kurang lebih, redaksinya sama dengan Ibnu Majah dan Baihaqi. Yang berbezanya adalah, janganlah engkau menyekutukan Allah suatu apapun, sekalipun dipenggal dan dibakar. Nah, di sini diseksa sebutannya. Okey, nah itu saja perbezaannya. Jadi pada keseluruhannya, ya, berdasarkan kepada fakta yang kita lihat, 3 perkara besar yang sangat ditekankan oleh Nabi SAW. Jangan syirik, jangan meninggalkan solat dengan sengaja, jangan minum arak. Betul kan? Nah, itu versi 3 perkara. Berapa hadis kita baca? 3 hadis kita baca sama saja keadaannya. Betul kan? Nah, kecuali apa yang diriwayatkan oleh Ubadah bin Samit. Nah, itu saja didatangkan dengan 4 perkara. Nah, perhatikan, pikir-pikirkan, ya, mudah-mudahan menjadi ilmu kepada kita dan menjadikan kita hamba yang belajar bah, untuk mempertahankan solat, kan? Ini kata musannif wallahu a'lam. Nah, kita bukan mempertahankan solat saja, bah. Mungkin permulaan kita belajar untuk mempertahankan solat, mungkin. Tapi jauh lebih besar daripada itu, mencintai solat seperti mana Nabi mencintai solat. Itu yang betul, bah. Nah, mau mencintai solat macam mana walid kita, walid tidak benarkan kami sembahyang ramai-ramai berjemaah di solatnya. Aku bukan tidak benarkan, bah. Tinggal mak seorang saja di sini. Nanti kamu orang bercinta di bawah pokok itu, mak tidak sempat tengok. Boleh tak? Mau buka sudahkah? Solat setiap waktu di sini. Mau buka sudahkah? Mizi? Nah, kau sembang apa kau di sana? Kami di sini, Pak. Nah, kita tunggu sikit hari lagi, Pak. InsyaAllah. InsyaAllah. Solat jemaah itu berjalan saja dengan imam besar rantau kita, Pak. Dengan berjalan saja terus. Cuma kita mau buat apa ya? Mau buat terbuka. Jadi nanti kita fokus semua solat di surau. Dari subuh sampai isyak, nah kita solat di surau saja semua. Ya kan? Nah, jadi kita belajar bah, untuk menunggu solat. Itu baru kita akan terdidik, terbentuk menunggu solat. 10 minit sebelum solat kita ada di surau sudah. Misalnya. Itu kan? Nah, mungkin kita akan ketengahkan satu kitab yang telah kita pelajari, kita baca. Kita riwayatkan balik. Misalnya kan? Nah, begitu. Wallahu a'lam. Ada pertanyaan kah? Ya. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma iftah lana futuhal 'arifin warzuqna fahman nabiyyin waj'alna min ibadikas salihin. اللهم اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعم الله من النبيين والصديقين
والشهداء والصالحين. اللهم ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم والحمد لله رب العالمين. تقبل الله ومنا ومنكم. استغفر الله.